Andũ asu mayaĩlĩte kũrepresent andũ ma Masaku in the county assembly. You cannot represent the people of this county in any capacity ethĩwa ndwĩ na the interest of the people in your heart. O na ũu wĩ vo, nĩwaendeea na ũthingĩla kana ngavana wa kaunti ya Masaku nũendee na kwĩkĩa maũndũ ma ũtetheesya amũika masomonĩ, kwaĩlya malelũ, katĩ wa maendeeo angĩ ala maendee na kwĩkwa isionĩ syonthe sya kaunti ĩno ya Masaku. Ngavana Wavinya ĩla wookie kaunti ĩĩ aĩ na agenda. The first agenda yaĩ education. Na nthĩnĩ wa woni wa Ngavana Wavinya Ndeti wa kĩsomo, ĩla wookie vaa kaunti ya Masaku, eethĩa kĩsomo, nũndũ kĩsomo kĩla tũnengetwe ta kaunti nĩ kĩĩ kya syana ii nini, ECDs. Athi ka primary school kamwe, na twaĩ nake ĩvinda yu, aiethĩa twana twĩya lĩu, na kana kamwe kate na lĩu kaliĩlye tũla tũngĩ. Ka kana twamba ũkasangĩa lĩu saa isu. Na kwĩ vo vaumĩlie program ya feeding program. Nĩvo vaumĩlie syana ii ninengawe lĩu, nũndũ mĩsyĩ ndĩanene. In the same development ya kĩsomo, twathi around na ngavana athi around, wethĩa nũkwona syana ingĩ syaminie form 4, syaema ũthi university, syaema ũthi college, na vu nĩvo vaumĩlie ndoto ya MYS. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kaanĩ Kathianĩ, kauntinĩ ya Masaku. Ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani na ĩngĩ wonanĩtye wendi wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UGM, David Maraga, nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũemwa nĩ kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzaa isionĩ ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ mũnyao va nthĩ ya Kenya. Aineena andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingi kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka yake kauntinĩ ya Kitui nĩ kana kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, Maraga nĩwaweta nthĩ ya Kenya ĩthiĩte kwĩkala ĩla ya Singapore, ene nthĩ maendee na kũnyamaa nĩ nzaa na mũnyao. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingi kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka yake kauntinĩ ĩĩ ya Kitui kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, Maraga nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mũsumbĩ aemetwe nĩ kũtethya ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao vaa Kenya, aivũthĩĩsya mũsumbĩ kwa kwasya kana nthĩ ya Kenya ndĩsa kwĩkala ĩla ya Singapore, ene nthĩ mayo mendee kũnyamaa nĩ nzaa na mũnyao. Wakati mifugo imeanza kukufa, na hata wakati huo sasa anazungumzia wafanye mipango. Kitambo wamalize hiyo mipango, mifugo itakuwa imekufa. Anazungumzia, hiyo ni kuonyesha ya kwamba the president has no reality on the ground. We have been to these areas, we have those farmers and herders are crying, are crying, they are losing livelihoods. The president has no reality on the ground. He's talking about Singapore. Singapore, which is a mirage, and you don't even talk of Singapore when your people are dying of hunger, when your people are losing their livestock, the only means of livelihood. O wĩ o vo, Maraga ayongela na kũweta kana ũlũsani nĩ thĩna mũnene wĩkũmbĩlĩte Kenya, na nĩ kĩtumi nĩ kĩu kyake kĩnene wĩtĩtye ũsumbĩ nĩ kana kũkitana na ũlũsani. Kila pahali niliwaambia, tunauliza wananchi ni nini inawasumbua. Pahali hapa kote tumeenda, iko watu wengine wanasema ile ugonjwa sugu Kenya ni ufisadi, wizi wa mali ya umma. Na wananiambia kwa, I mean, in very, very clear terms that they are electing me to go and deal with corruption firmly. Firmly. They understand that corruption will not be dealt with unless there is political will from the top. And I am promising that I will do that exactly. In fact, that's the whole purpose why I came to this election. Maraga nĩatianĩte na atongoi angĩ ma mũika, evo mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya UGM, Katu Wambua, vala maendeea na kũthuthya ene nthĩ na mũno amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Twĩ mũsavalanĩ wa kũandĩkĩthya andũ Kura, na nĩkĩ tũkwasya andũ meyumĩlye meyandĩkĩthye kura? Nĩ kana tũvĩndũe maũndũ ma Ũkamba, thĩna sitũ sya kĩw'ũ, thĩna sitũ sya lĩu, mathĩna aa onthe meetetwe nũndũ wa ũng'ei wa mbesa sitũ. Vijana, chukueni kura. Tumekuja kuambieni hivyo Kitui, chukueni kura. Na tumekuja kusaidia ili mchukue hizo kura, mkuwe na sauti katika uchaguzi wa 2027. Ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Minista mũveani wa kĩnandũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, nĩwenda ene nthĩ kwĩka kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kwananga mĩlati ya maendeeo ungu wa mĩsingi ya ũteti wa kwĩthĩwa kĩĩ kĩendee kũtũnga maũndũ ma maendeeo na ĩtina. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ene nthĩ kũya kĩsionĩ kya Chelendo Kangundo ĩsesonĩ ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ, nĩwaweta kana nĩ ũsengy'o kwona ateti mate na wendi mũseo wa kwaĩlĩlya ene nthĩ mĩkalĩle yoo, o ta ũu emathuthya kũendeea kũĩva koti nĩ kana kaũntĩ ĩkwate ilovia mbĩanĩu sya kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Minista Catherine Mũtanu aineena kĩsionĩ kya Chelendo Kangundo ya ĩũlũ aweta kana vai vata ene nthĩ kũvulany'a na maũndũ ma ũteti na kũvĩngĩĩsa mĩlati ya kĩmaendeeo, kĩndũ kĩtonya kũũmĩsya mwene nthĩ maũndũnĩ makonetye ũthũkũmi mĩsinginĩ ya kĩũteti. Vai kĩndũ kĩthũku ta kwongela siasa katika projects sya county. Ketha gavana nũthũkũmĩte na eekĩa visa wa county kana visa wake vu, umanwa na kĩvũvũ. Vai maana ma etha kĩĩ nĩ kĩw'ũ kana nĩ lelũ, ũkanange nũndũ ve na visa wa county vu. Wamena gavana wa vinya, ekana na kĩw'ũ andũ manyw'e. Nĩmonie video ĩkũsakĩlĩti kũũ, aĩ andũ mathi kwananga kĩw'ũ nũndũ vekĩĩtwe visa wa county. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kitu mbaya sana. That is taxpayers' money. Isu ti mbesa syenu. Mwĩ vaa mũyĩtya kĩw'ũ na ve mũtongoi ũkwĩa andũ manange nũndũ kĩetetwe wa vinya. Yĩiweta kana kĩmena na ũmaitha katĩkatĩ wa ũteti ti nzĩa ya maendeeo kana ya ũthũkũmi, na atongoi maĩle ũtetheanĩsya kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Mwĩsĩ athekelete ũku. Aelekana isye ikuwa ikĩmũtwaĩa andũ ma Kangundo North. Nĩw'o kana ti w'o? You know, uongozi si uadui. Uongozi si uadui. Uongozi ni kwamba etha gavana witũ wa vinya mama nũetie kĩw'ũ. Na kwĩ ndũkate kĩndũ kĩngĩ. Nũndũ o nakwa ĩla ĩnũkya mboka numĩte ndũnyũ, ndũke na mũsele. Yĩ mwananga ĩ, navo ve mũndũ ũte na mbesa sya kũũa kĩw'ũ ĩĩka ata? Na ithyĩ tũkĩla mwĩetye kĩw'ũ, mũmanye mwaema ĩsawa na ndovoi twĩtha twĩvipeela yĩvo. O vu tũkatũngĩĩe kyaũ? Silango nĩ ndovoi ĩsu. Twĩtha twananga mbesa syenyu. Tiw'o? Lakini ti ithyĩ twanangie. Ni uongozi mbaya. O ta ũu, aimataa atongoi namo methĩwe na ngelekany'o nzeo kwĩ ene nthĩ na kũtongoesya nzĩa ila itonya kũete maũndũ mate na kĩmena. Mũtongoi onasya andũ nzĩa ya kwĩka maũndũ. Ũndũ gavana witũ ũmwonisye nzĩa. Ndamwĩie mwalea, mwalea ethwa mũyĩkwenda development yakwa, mũikoke. Na kĩla ngwenda nĩ kana twambe ĩkũnĩe kovi yĩmwe. Mwaamũka kwa wingĩ, masaa ala mũnatavĩtw'e, mwoka. Vala ĩngĩ nthĩnĩ wa ũtongoi wake wamenda ene nthĩ kũĩva koti na nzĩa ite na ũseleke kana sya ũlũsani kenda kũtetheesya kũete mĩlati ya kĩmaendeeo. Ala me na biashara, ala me na myako, tafadhali ĩvai na paybill. Ũlũsani nĩ wa andũ elĩ. Elĩ ũu, tiw'o? Andũ mena mũnengani na mũnewa. Ekai ũtw'ĩkĩthye ũlũsani nĩ ta wa mwosi ũla woosee weka. O naku ũnengane wĩ mũndũ mũthũku. Ĩla ũũka vaa ũkaũngama ũketya sivitalĩ, ũketya kĩw'ũ, naku ndũnaĩva license ũnenganie 500. Mũmbĩw'ĩe ũtei mũkaĩva o nesa, nĩ kana mũkethĩa ũthũkũmi nũendee. Nũndũ kĩla mũndũ akathimwa na matendo make, tiw'o? Wĩa gavana nĩtũwene. Tiw'o? Kĩndũ wene na kĩngĩ ũkwathwa, wosaa kĩva? Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwĩkĩĩthya nĩmo mavata menyu mose makekwe mbajetinĩ. We nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa President Kithure Kindiki kana mo ta atongoi ala me silikalĩnĩ mayaambĩĩsya ũteti wa 2027. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Ruto na silikalĩ yake mambĩĩe ũteti mbee wa ngalĩko ya ũlei, kwoou Kindiki aeke ũkengana. Etwa James Malinda kuma Mua. Ũyũ akasya Mũtongoi TV nĩmambĩĩe kampeini tene ona maikwetye yĩkũthũkũma mwene nthĩ. Mimi ndio Sifuna, etwa Victor Lee kuma Masii Mũlaũ. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Endeea kumya maũsũngĩo maku na mawoni maku kũkonĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 3 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui, Charles Ngũna Ngũsya, nĩwakũlya silikalĩ kũnyaĩĩkya malĩu nthĩnĩ wa masukulu me kĩvathũkany'o kumana na nzaa ĩla yĩkũmbĩlĩte amanyĩw'a masukulunĩ ma Ũkamba na kũndũ kũla mũnyao wĩkinyĩĩte. Ngũna aneena kĩĩ kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũnengane mbasarĩ nthĩnĩ wa sukulu syĩ kĩvathũkany'o kĩlionĩ mbunge kĩu kyake. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũnengana mbasarĩ ya kĩmanza kya silingi milioni 67 kwĩ masukulu kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua na Mwingĩ ya katĩ, ĩseso ĩla yatwaiwa sukulunĩ wa imwana wa Mĩngũanĩ, Ngũna nĩwaweta kana walany'o ũũ nĩũkwolangĩla asyai mũkuo wa kũĩva school fees masukulunĩ kumana na maũmũ ala methĩĩtwe kw'o. Ũmũnthĩ nĩtwanengane mbasarĩ milioni 67 kũla kwĩ primary, secondaries, university na colleges ila syĩ kw'o na polytechnics, nĩ kenda syana sitũ siendee ũsoma. Na day school ethĩla ũnaĩvaa 4000 vu, nĩtwanengane 3500, kana kala kakwata mbesa ila nini. Ola mũkuo mũnene nũndũ oyu Mwingĩ West nĩenda ũtangaza ve category ya bursary ya 2000. Oyu nĩtwambatie kĩlasi twĩ kĩngĩ, na oyu day school alimũ ala mavinyĩĩe maenda o silingi 500 kana karitainiwe sukulu. Kau nĩmathi maĩve mbesa isu nĩ kenda wĩthĩle syana isyaendeea na ũsoma. Kavindanĩ kau, Ngũna aikũlya silikalĩ nene ĩ mwamba na mũvĩa wa kĩsomo kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ, kwĩtana amanyĩw'a na nzaa, na mũno isio ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ mũnyao ta ĩlembeta ĩĩ ya Ũkamba. Nĩngũkũlya government ĩvindanĩ yĩĩ kĩla mwei ĩthĩle ũtũma ala makunia 600, ĩthĩle andũ maitũ nĩmakwata lĩu, na alimũ mena ĩthĩla na stress sya kwĩka atino sya kũkwata nini maũndũ ala angĩ. Kĩngĩ, nĩngũkũlya ministry ya devolution na sana sana special programs maendee kwĩnza ndovoi katika masukulu maitũ, nũndũ challenge nene vyũ ya kĩw'ũ tũkwenda. Namo amwe ma alimũ anene ma masukulu maineena ĩtina wa ĩseso ĩĩ nĩmakathĩĩa kwa vanene ĩtambya ya mũmbunge ũũ kũnengana mbasarĩ kwa amanyĩw'a, maiweta kana kũkosa visi nĩ thĩna wĩthĩĩtwe ĩkũmbĩlĩte masukulu aingĩ kĩlio mbungenĩ kĩĩ. Parents who are unable to pay their fees due to the challenges that they are facing back at home. Most of our students hail from humble backgrounds and they are not able to pay their fees as it is expected based on the government regulations, like for the day schools who pay like 4,000 shillings to 5,000 shillings, and boarding schools, where we are paying, the parents are paying 40,000 and above, the parents are not able to clear. From what we have seen today, from what our Mheshimiwa has done today, it's a great support to our learners. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sukulunĩ wa imwana wa Mĩngwanĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlĩlya amanyĩw'a maũndũ ma kĩsomo, sukulu wa Kalwĩla Comprehensive nĩwakwata ilasi itano sya kĩ-ũmũnthĩ, vamwe na ovisi, mũlatĩ ũla ũtũmĩĩte kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 20 na ũla ũtwaiwe nĩ ikundi imwe ĩte ya kĩsilikalĩ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Naitũ twĩsoma tũsome mbiti kaka. Amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Kalwĩlwa, ũla wĩ wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, nĩmatetheka vanene na ilasi itano imbya, ĩtina wamo kũsoma na mathĩna manene meisomea ilasinĩ sya ndaka kwa ĩvinda ĩasa. Amanyĩw'a asu makwata ilasi itano imbya, maovisi ma alimũ, syoo na ndovo ya kĩw'ũ, vala ilasi syĩ na capacity ya kũkwata amanyĩw'a 40 kĩla kĩlasi. Ainengane ilasi isu, Nicholas Mũlĩla nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwaĩlĩlya amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko na kũkĩlya kĩsomo vaa kaũntĩnĩ ya Kitui. And to be able to transform lives together with our team. And that is why I'm very proud to be here today. And our foundation has done a lot, a lot of things. And we do this not in areas where we have network, like here in Kota, but we do it everywhere because we believe in transforming lives. We believe in, you know, not leaving anyone behind. And I can say that over the years, not less than 300 million on just schools in Kitui. Just schools in Kitui. Mwalimũ mũnene wa sukulu nĩwaweta kana amanyĩw'a manethĩĩtwe na mathĩna manene ma kũsoma ilasinĩ sya ndaka kwĩvo kũvinyana na kwingwa nĩ mbevo mũno. According to infrastructure, when I came here, we had so many challenges with the infrastructure. As those who came here during the launching of this project, before we had this one, the school looked a bit ugly. But let me say, God is good all the time. Now we are very proud to have these structures, very nice ones. The class very spacious, the administration block very spacious. Yu nĩwaweta kana kĩsomo nĩkyo kĩnengetwe mwanya wa mbee vamwe na maũndũ ma ũiiti. And besides this particular school, just across here, Mama Malia, we are finalizing a school there. And we'll be launching it soon, of about 60 million, and I think they were in a worse situation than you. Across the other side, we have Kithumu 1. Kithumu 1 is in Mumoni sub-county, which has also been finished. Just want to say thank you. Nũndũ wa, first of all, alimu wa skulu, walimu wetu, asanteni sana. Nataka kusema sasa kazi yetu ni kama imeisha. Kaidi mũtavye, ona mwalimu ũkethĩa asovĩte ata, ata, na tũilea nao kũkwatana na mwalimu, syana sitũ isoma nesa, nĩw'o kana tiw'o? Nĩw'o kana tiw'o? Na asyai naitũ, na twĩvata na kwĩka ũu mũno, twĩvata na kũũkĩla kwakya, tũitũma syana sukulu, ona tũikĩvundĩsya maũndũ maseo. Nĩ lazima ĩtũkũne wĩa witũ ta asyai, ti ũw'o? Amũtethye, amũsũvĩe, na aimwongeleela ingĩ mbingĩ. Ũtethyo wa ilasi itano, ndovo ya kĩw'ũ, syoo na maovisi ma alimũ wakua kĩmanza kya mbee wa silingi milioni 20. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ ũtanu na ũvuũkyo kwa ekali ma ndũa ya Mbembanĩ ĩla yĩ Ndalanĩ kũya Yatta, ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ MCA wa ward ĩsu Francis Kyalo Kĩtaka e mwamba na ngavana Wavinya Ndeti kwa kũmaseũvĩsya lelũ wa kuma Kalimatũla nginya sukulunĩ wa mũsingi wa Mbembanĩ na ũla ũnatũa wĩ mũthũku na kũtambaĩkya ũkui kĩsionĩ kĩu, vala ene nthĩ aa manalasimĩkaa kũkua masandũkũ ma mĩĩ kwa kũtũmĩa moko ĩla mena mathiko ma endwa moo. Ben Mũsaũ na maũvoo. Ene nthĩ aya maineena na andĩki ma maũvoo nĩmakathie ĩtambya ya MCA wa wodi ĩno ya Ndalani Francis Kyalo Kitaka vamwe na ngavana wa kaũnti ya Masakũ Wavinya Ndeti kwa kũmaseũvĩsya lelũ ũyũ, maiweta ta manathĩnĩkaa mũno yĩla mena syathĩ ta sya mathiko, nĩkwĩtha manalasimĩkaa kũkua mĩĩ ya endwa moo kũtũmĩa moko mĩendo mĩasa. Nĩmatũkũnĩie wĩa tĩtaawona kũũ nthĩnĩ ya myaka 50. Nĩna myaka 50, na noonie ũndũ ndaawona. Nĩkwĩthĩwa lelũ tũnaendaa na maaũ, o na tumĩtye iatũ, nũndũ kwitũ kwingĩ tũinakĩlaa nĩ maliko. Mota tũnasyĩw'ĩlaa kalakala ivĩtĩte itoka kũũ Mbembanĩ. Na tĩi na ũtanu mũnene nũndũ wa madamu witũ Wavinya. Mũndũ mũka ũsu ndatwĩkie nesa mũno, nũndũ kuma ĩtasakũie atongoi na ĩtũkũie, nĩndĩ twonie mũtongoi ena Francis Kitaka. Na nĩngĩ twamatũnga tũyonie o na ndeke ikalandĩaa vaa, nĩkwĩthĩwa ithyĩ nĩtũkuĩte maiti na moko anake makoswa aingĩ, nĩ kenda ngalĩ vala yatiĩlwa matũkuĩe matethanĩtye, matethanĩtye ta mindo, ta mũsalaba wa Katholeki. Ĩngĩ ene nthĩ aya meweta ndambũka kĩsionĩ kĩu nĩsyĩthĩwa iyaĩla kwa kwĩtha lelũ ũsu ũnalindĩkĩte nĩ makuthu kũvikĩa kũema kwĩsĩlĩka. Nĩna mũyo mwingĩ mũno ta nĩ mwĩkali wa vaa kĩsio kĩĩ kya Mbembanĩ, nũndũ wa kwĩtha tũconnectĩtwe lelũ ũla ũtũconnectĩte kuma Kalimatula yu mbaka Mbembanĩ Primary. Lelũ ũtanaĩ ũvĩtĩka vyũ nũndũ wa ikuthu na maliko. Na ĩndĩ twĩna mũvea mũnene mũno kwa Mheshimiwa witũ Bwana Francis Kyalo Kitaka, ena Ngavana Madam Wavinya, nũndũ wa ũtũseũvĩsya lelũ ũtanaĩ wĩsĩlĩka. Ũnasiasya wĩ vaasa ũkethĩa ona ndwĩmanya kana vaa ve mĩsyĩ, lakini yu ĩ vatheu na lelũ ĩ mũseo vyũ. Kũseũvw'a kwa lelũ ũyũ nĩkwakathĩĩwa vanene nĩ amwe ma atwai ma tũmota twa bodaboda kuma kĩsionĩ kĩĩ. Aya, vaa vainatũaa na lelũ, unaweza ĩthĩa twĩkua customer, ikauma ikaia maaũ. Lakini nĩngwona Wavinya nĩmekie nesa lelũ wa Kalimatula to Primary Mbembanĩ. Ngwona na nĩmatũtethisye, Wavinya na Kitaka, Ngai amatethye. Kũinga syĩndũ, kũinga makasya, kũkua mbemba mũingo ya kũete ngalĩko ĩno ĩngĩ. Tũnaĩ na thĩna na yu kĩao kĩu nĩkĩtũtethisye mũno vyũ vanene. Ĩngĩ nĩngũmatũngĩa mũvea Wavinya na Francis Kitaka nũndũ wa kwĩ mĩsyĩ kũu ĩtaakinya ngalĩ kuma ĩla yaakiwe, kana kũkua simiti nakua tũtengete na moko. Ĩndĩ yu tiasya nĩ asanti kwao. Nomo twatũngĩte ĩngĩ woo kĩvĩlanĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. We nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa President Kithure Kindiki kana mo ta atongoi ala me silikalĩnĩ mayambĩĩsya ũteti wa 2027? Ũmwe akasya Ruto ambĩĩsye ũteti tene mũno, Kithure Kindiki nĩaeke ũkenga andũ mana. Nĩ James Kitonga kuma Kitui Kawala. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwĩloela maũvoo maitũ. Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩũtia na kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua nini isionĩ imwe, sua ũvyũvu yambataa kwa kĩlungu kya ndikilii 19 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua nini, sua ũvyũvu yambataa kwa kĩlungu kya ndikilii 19 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kũkũsĩĩwa kĩseve, sua masaanĩ ma mũthenya ũvyũvu yambataa kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 27, na mbua nini isionĩ imwe masaanĩ ma kĩwĩoo. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na nundu, ũvyũvu yambataa kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 26, na mbua masaanĩ ma kĩwĩoo. Kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kũkũsĩwa kĩseve na sua, ũvyũvu ũyambata kwa kĩlungu kya ndikilii 25 kũvikĩa 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Tiwa nesa.